Kuonana ndi Yesu. Tilondelonde, tilondelonde njira yake yobabatiza, yobabatiza yaing'ono, adzatilondo, adzatilondolera ndiye kufikitsa iye, kutifikitsa mwambamo, kutifikitsa uko, kutifikitsa mwambamo. Okondedwa, Mulungu ayankhula nafe pa chisoni chotere ndi mawu ake opezeka m'buku la Oweruza, Oweruza chapter number 16, ndime yake ya 23 mpaka ndime ya 31. Ndidzawerenga mchichewa cha lero. Mawu otsogolera akuti imfa ya Samisoni. Tsono atsogoleri a Afilisiti anasonkhana kuti adzapereke nsembe yayikulu kwa Dagoni mulungu wawo ndi kukondwerera, popeza ankanena kuti, Mulungu wathu wapereka Samsoni mdani wathu m'manja mwathu. Anthuwo atamuona Samsoni anayamba kutamanda mulungu wawo, popeza ankanena kuti, Mulungu wathu wapereka mdani wathu m'manja mwathu, ndiye amene anawononga dziko lathu napha anthu ambirimbiri. Ali mkati mosangalala, anthu aja anafuwula kuti, Mutulutseni Samsoniyo kuti adzitisangalatse. Choncho anamutulutsadi Samsoni m'ndende ndipo anawasangalatsadi. Ndipo anamuyimiritsa pakati pa mizati. Pambuyo pake Samsoni anawuza mnyamata amene anamugwira dzanja kuti, Ndilole kuti ndikhudze mizati imene yachirikiza nyumba yonseyi kuti ndiyitsamire. Nthawi imeneyi n'kuti nyumbayo ili yodzaza ndi anthu aamuna ndi aakazi. Olamulira onse a Afilisiti anali momwemo, ndipo pamwamba pa nyumbayo panali anthu 3,000 aamuna ndi aakazi amene amaonera Samsoni kusewera. Tsono Samsoni anapemphera kwa Yehova kuti, Inu Yehova Ambuye wanga, ndikumbukireni. Chonde ndilimbikitseni nthawi ino yokha, inu Yehova, kuti ndibwezere Afilisitiwa chifukwa cha maso anga awiri. Choncho Samsoni anagwira mizati iwiri yapakati imene inkachirikiza nyumbayo, anayitsamira ndi mphamvu zake zonse, dzanja lake lamanja ku mzati wina ndi dzanja lamanzere ku mzati winanso. Ndipo Samsoni anati, Ndife nawo pamodzi! Nthawi yomweyo anakankha ndi mphamvu zake zonse ndipo mizati inagwedera ndi kugwera atsogoleri a Afilisiti ndi anthu onse anali mmenemo. Tsono chiwerengero cha anthu amene Samsoni anapha pa nthawi ya imfa yake chinaposa cha iwo amene anawapha akali ndi moyo. Kenaka abale wake ndi onse a banja la abambo wake anapita kukamutenga ndipo anakamuyika pakati pa Zora ndi Esitaoli m'manda a abambo wake Manowa. Iye anatsogolera Israeli kwa zaka 20. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake. Ndipo odala munthu wina aliyense amene amati akamva mawu a Mulungu amawasunga ndi kuwachita. Ameni. Timauzidwa zambiri kunja kuno, okondedwa, zokhudza ulimi, zokhudza ndale ndi zokhudza moyo wanu. Nthawi zambiri tikamauzidwa zimenezi, matama timakhala tilibe, timamvera zonsezo. Koma zimenezi sizingafike pa mulingo wotipatsa chipulumutso. Ndi kumvera kokha kwa mawu a Mulungu kumene kukhoza miyoyo yathu kupulumutsidwa. Ameni. Ndi chifukwa Yehova walola timve mawu ake chotere. Tiyeni, okondedwa, tipemphere. Kuchoka kwa agogo wathu atakhala ku dziko lino kwa zaka 107, Ambuye, mwasonkhanitsa ife pamodzi kudzamva kuyankhula kwanu. Ndi agogo amene adakudziwani, amene adazindikira kunena kuti moyo wa dziko lapansi umatha ndipo chachikulu ndi kukhala ndi inu. Zaka zawo 107, Ambuye, zikutisiyira ife maphunziro kuti munthu akayima pa inu nadzigwira amatha kukhalanso ndi moyo wautali, amapewa zambiri ku dziko kuno. Ambuye, izi zafika mnthawi yake imene pali chimpwirikiti pakati pathu. Ambuye, masiku ano tikuli kukwatirana osati masewera. Masiku ano, Ambuye, kuli zisawawa zadzaoneni. Ena pano tinantiwala, tinabereka kalekale mchembere gandule. Lero dziko laipa. Chauta, zaka zochepa chote sitingathe kufika. Ndikupemphera chifukwa cha msonkhano wotere tsono, tiyankhuleni kuti kapena mwina pakumva mawu anuwa, Mulungu okhulupirika, tikhoza kuyenda nanu nasungidwa ndinu, kuti imfanso ikamadzatipeza Idzatipeza tili manja mwanu. Kulani tichepe mwa Yesu Khristu, amen. Okondedwa, tawerenga mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu amene tawerengawa ndi kumapeto kwa moyo wa Samsoni. Samsoni adasankhidwa ndi Mulungu kuti iye akhale woteteza ndi wothandiza ana a Israeli kwa adani wawo Afilisti, ndipo adampatsa mphamvu zambiri. Adali bauza Samsoni, ndipo yekha amatha kumenya nkhondo zikuluzikulu. Ndipo malemba pena adalemba kunena kuti Samsoni adakwanitsa kupha mkango ndi manja. Atapezeka lero oteroyo, maulemu ake ngankhaninkhani. Tandimvani okondedwa, sikudafunika kuti mathero a Samsoni wamphamvu akhale ngati amene tawerengawo, kuti mpaka na Samsoni adafika pomuchotsa maso. Funso nkumati, zidakhala bwanji kuti Samsoni akafike pochotsedwa maso? Tandimvani, adampangitsa ndi kamzimayi kauhule, chifukwa adali ndi chinsinsi. Pangano lake ndi Ambuye dalionera kuti asadzamete tsitsi lake, chifukwa mphamvu zake zidachoka penepo. Koma no kamtsikana aka kadamgonetsa pamwendo namamunyengerera: "Kodi asami, kodi chisanu nchiyani asami?" Asamiru basi khosi godyekere nuulula. Atatero uyu adatenga chinsinsichi ndikukauza ndani kodi? Adani. Uyu adagonetsa pamwendo la Samsoni nkuamera tsitsi lija. Mphamvu zadani kodi? Adani atampeza Samsoni sadachedwechedwe koma kunchotsa maso, kuthetseratu mphamvu zake zonse. Okondedwa, pakuona mawu amenewa ndimati tifunsane masana lero: mudafika bwanji pa mzati umene mudafikawo? Tili ndi anthu ambiri pano amene tikamawaona timakhala ngati kuti Mulungu sadadalitse. Ayi, Chauta nkutheka adadalitsa, kalipo kalipo kadapangitsa kuti afike pamenepo. Tiye tiyambeni nkhani ya banja. Kuti mfike pamenepa musakwatiwe mpaka na pano, chidachitika nchani? Chidachitika nchani kuti muzikhala mudziwo mwana uwo, mwana uwo, mwana? Wakazi mwakwatirako 17, osewa oyipa, wabwino ndi inuyo? Ah, ah. Chilipo chidachitika. Wena ali pano nkutheka adali ndi ndalama kale, lero zidatha. Amangoti dali wanthu kalefe, lero amabva siliva siliyang'ana mbali yawo ina mbali yawo lero. Funso, chidachitika ndi chani? Ameni. Ndimati ndikuuze nokondedwa, Mulungu tikumpembedzayi ndi Mulungu wachikondi amene nthawi zina amakwanitsa kupereka chisomo kwa wanthu, koma anthuwo chifukwa cha moyo wawo wachibwana, chibwana chimatani kodi? Chimawalanda. Tili nawo anthu panopa adabadwa bwinobwino ndi mano onse bwinobwino, koma kachasu ndi abale wake adasesa mano ena, alibe lero. Olakwa sambuyayi, chibwana chitani kodi? Chalanda. Ena alipo moyo wawo umayenda bwinobwino, banja lawo amakhazikika bwinobwino, amaopa Mulungu bwinobwino, koma chifukwa cha zotakataka lero ayamba kutirizika. Ena alipo pano amalima bwinobwino, lero chaka chino nkana ekala imodzi alibe, adasesekeratu minda yawo yonse, pano yana wake yasabulizi yonse. Funso langa, chidachitika nchiyani? Mupeza kuti chibwana nani kodi? Okondedwa, masewera sachita ndi chisomo cha Ambuye. Ameni. Limakhala tsoka tikamadandaula anthufe. Nthawi zina kumakhala kungosuliza chabe, chifukwa chimene chidapangitsa kuti mupeze tsoka ndi chibwana cha moyo wanu. Now ngati simufika povomera kuti vuto ndinu ndipo nkubwera kwa Yesu akukhululukireni, mudzakhala mzomwezo pana kalekale. Tsono ndimati ndinene, achibwanawo amakhalanso amwano kwambiri zedi. Ukamawauza kuti phiri muchita chibwana, ya inu udziwa, nene udziwa, udziwa chani? Unakhala udziwa bwezafika pamenepo kodi? Ena ati mvula ikugwayi muli ndi nkhawa chifukwa ngakhale chipepa cha black pa nyumba pano palibe, palibe letu, koma yeti matumba asoya mudali nawo adadya ndani? Mahule kumponera. Muli nzeru inu kodi? Chimenechi ndi chibwana. Okondedwa, munthu wina aliyense wochita masewera kutsogolo kwake kumakhala tsoka, ndipo ambiri achibwana aluza chuma chambiri, agulitsa thanzi lawo, agulitsa zabwino zina. zimene akadakhala nazo pano. Si onse okwatiwa apapa, aa, wena adali kubanja lidatha, adali pa nyumba yabwino zedi, kachibwana kadachotsa kala maya ine singamwathe lero, amwathelere kumudzi kuno lero pano. Chibwana chafikitsa pa mlingo umenewo. Adali pabwinobwino, koma chifukwa cha chibwana adabwerako. Samisoni adamusankha Mulungu bwinobwino, Samisoni adamudalira Mulungu bwinobwino, koma chifukwa cha moyo wake wa zibwana udamupweteketsa. Ndimati ndikuza nonse azibwana, chibwana ukamachichita umaoneka ngati ndiwe dolo, chifukwa anthu ambiri amakuombera m'manja, koma zotsatira za chibwana zimapeza iwe wekha basi. Ameni. Mukakhala kumowa nonse omwe mowa, tapenyani kuno, mumalimbikitsana, "Tiye tizimwa, tiye, tiye tizimwa," koma zotsatira za moyo wa chibwana zipeza ndani kodi? Iwe wekha, chifukwa mukaledzera aliyense amapita ku nyumba kwake. Chichewa chitero, "Dzuwa linyenga mdima usaka." Basi, nonse amene mudalanda wamuna wana wake, mukhoza kumalimbitsana mtima, "Tiye mpira nkumaka, akudakhala bwanji dzikoli?" Mukhoza kumatero, koma zotsatira za moyo wachibwana wotere zidzapeza moyo wanu. Mukhoza kumaseweretsa moyo ndikuyesa ngati, "Ayi, ife ndife bololo ife." Tamvetserani, matenda mukawapeza adzathibula moyo wanu. Ndibwereze kunena, mahuda sasonda matenda, ayi, ayi. Pano mukunyoza mkazi wanu wapakhomo, mukusamala mahule, koma amene adzadwazike matenda wanu ndi mayi yemwe uja basi. Mutatheratu akuluakulu, kuno nkunja kumayenja lichero, mudzasosoka inu, umakaniko umachita manyazi mthupi lako lomwe kamba kachibwana. Kamundipatsa kambasi ndetamvani. Mdani akapeza munthu wachibwana amamnokola mosavuta. Kamundimva kani? Chidachitika ndichi: Asamisoni atawulula chinsinsi chawo kwa hule uyu, sadaseweretse. Tamvani, wacholinga satopa, wacholinga satopa, amakhala ali mcholinga chake chofuna kuononga moyo wako. Atakangowulula kuti Samisoni uja wandiuza chinsinsi chake, akuti chili kumutu kwake, ndiye ndimunyengerera mutu wake uja, ndimgonetsa miyendo yanga, ndimmeta tsitsi lija, pamenepo mudzabwere. Adachitadi zimenezi. Atangobwera nkumgwira, choyamba adachotsa maso, athere pomwe. Mukudziwa chani? Adalipo anthu ambiri apa, mutapereka mpata kwa Satana adakugalauzani. Lero mangu da, "Bwezi ndiline, bwezi, bwezi ndiline, bwezi ndiline." Zanani kodi? Zidali zinthu zina mdziko muno umati ukalapa zimabwerera, koma zina zili ngati madzi, akatayika satani kodi? Saoleka. Kache mwali lumvana kaya suja mukanyada ineyo ine ine mudatenga mimba, ndinu amake uje lero, simudzabwerezanso ayi. Ndinu amake ujeni lero. Ngati munthu atakukwatirani, akwatira moyo wa mwana kale, simungabweze, simungabweze, zinachitika basi. Zilipo zina zimene sungakwanitse kubwereza ayi, zinachitika ba kasamalani ndi moyo. Ameni. Atachotsa maso a Samsoni, adabweranso kodi? Zimene Samsoni amatha kuchita kale yekha, tsopano poti maso alibe, sangalani kodi? Sangachita. Ndi mmene Satana amachita. Mdyerekezi amayang'ana pamene pali mphamvu zako, nafika pamene paja, akangosokoneza pamene paja, watani munthu wodi? Watha. Kasamalani. Ngati mphamvu zanu zili kulunjikizana inu ndi akazi wanu, mdyerekezi amabweretsa zina kuti asokoneze banjali, kuti upusa kwanu kutani kodi? Kuonekere, kuonekere. Ena ati mulipo apa, akazi anu ngabwinobwino kwambiri zedi, amakuthandizani, koma muli kakaka kumahule, kakaka kumahule. Kumukapeza kumahuleko, simukasamba koso, makasamba kunyumba kumwe kuja, umachita kukumbutsani kuti okusamalani ndi amene. Ndimati ndikuwuzeni, mdyerekezi akazi ndi amene pali mphamvu zanu, nagwirapo akuonongani. Mukapanda kuzindikira mupweteka. Tamvani, Samson atamchotsa maso, Baibulo likuti adamusandutsa choseweretsa. Ameni. Mdyerekezi akayamwa mphamvu, akayamwa mphatso, akayamwa kuthekera mwa inu, amakusandutsani chani kodi? Choseweretsa. Alipo azibambo wena mdyerekezi adawasandutsa choseweretsa. Mtiwana tomwetu timakashakasha tiwana. Kuchigama kwawo tiwana makashakasha chani kuti imvi aya aya chituwa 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 momwe mchituwa tiwana ndithu adasanduka choseweretsa. Alipo azimayi wena mdyerekezi adawasandulirani kuti choseweretsa. Amati akwatiwa uku achokako, ukwatiwa uku achokako, terenuka mono abwerakonso kubanja mwina azipitani mali chinga atani mavuto kungosandutsa choseweretsa. Oti munthu aumina penga muyirana ineyo adasanduka choseweretsa. Amamvera zina zili zonse moyo wawo. Mdyerekezi akakupha kuthekera amakusandutsa choseweretsa chopanda ntchito, umangokhala ku dziko lapansi kudikira imfa basi. Ndi Yesu yekha angakuthandize. Ameni. Nonse mahule muli pano, penyani kuno. Uhulewu nchoseweretsa chifukwa inuyo aliyense ali ndalama kangosamba kangosasamba kwa inu abwera muvomera ndithu. Ndiye uhulewu umenewu. Abambo nonse amene simupemphera mmakhala mkachasu ukusasa choseweretsa ndithu. Bambo wabwinobwino kuledzera mpaka na trauza oyika pa phewa nkumapita ali nzeruyo adasana choseweretsa. Akhalu ngati aule mwaona nkhope zawo angaule muzedi apapira amenewa ndi popi weniweni. Choseweretsa, choseweretsa. Okondedwa, mdyerekezi akati wapha kuthekera munthuwe umakhala kodi choseweretsa chimene chikhoza kulamuliridwa nkena kalikonse. Nonse afodyera ndipo tapenyani kuno nkambe nanu moti zoona kokulamulano makhala kandudu le pakati pa usiku udzuka chibaba chibaba makesi mnaika pa kafodya ndite kusautsa moyo wanu awa nchani awo kodi choseweretsa. Tamvetsanani, Samisoni atazindikira ineyo ndine choseweretsa, akubwereranso kwa Ambuye akuti, Ambuye, nthawi ino yokha maso anga adapita zoonadi, koma bwanji mulole ndigwire ntchito imene mudanditumira ku dziko kuno. Nthawi ino nokha ndimvereni, bwezeretseni mphamvu zanga, koma tsoka ndili akuti kuti ndife nawo pamodzi. Mwaona nkhani ntchito imene adampatsa Ambuye yoti yakangowononga, koma apa kamba kazibwana akufa nawo chali kodi limodzi. Chauta adampatsa mphamvu natsamira mizati ya nyumba ija nagwetsa naphada anthu ambiri. Iye yonse adadani kodi adamwaliraso. Kodi adafuna afe chotere? Mukudziwa chani akuluakulu, zinazi moyo uno tikufa ndi kumana ndi matsoka osati kuti Yehova adalemba choncho ayi, koma chifukwa cha moyo wathu wazibwana. Ndimati ndikambena nokondedwa, bwanji musanafike pazibwana zofika popa Samisoni, mubwere kwa Ambuye akuthandizeni zisadawonongeke zambiri. Lapani mtima, kozekani mtima mwanu kuti tsoka ili likupeweni, otherwise ndi tsoka lalikulu. Chimambo adakuyikirani sikukhala munthu wovutika chotero ayi, koma zina timakazikolosa daladala kamba kachani kodi kachibwana. Funso mwina kwa amitala muli pano, mudakati muli ndi mkazi mmodzi bwezi mikangano chailipo pakhomo? Hayi, kupeza kwanu nkovutikira. Amitala ambiri amakanika kugula nyama chifukwa choti chiganizo choti apereka kuti chimawavuta. Nanga ali yawanikiro mabanja ndi atatu igwira amampira kukantini kwangodzimwetsa okhati ndarani kusauka nazo ndino. Koma adakati kuti ali pa banja lokhazikika bwezi moyo wawo uli wabwino. Mwina ngati wena amakunamizani kuti ziyenda, akunamizani. Kuyenda mmoyo wachibwana kumapweteka. Mwina mwakhala mukumva bena akuuzani, imvani mawu awo chicho wachimaniri mtsinje wati nkanena tsiku lina umathera mujani kodi musizi. Abusa muli bwanji? Ndine woyera ine. Tamvetsera, kuyera kumatatu nkhope yako ima kukhala ngati chigwete tsiku lina. Yehova sakusamanyira masewa ino ndi dziko lino umadziwa ndi ukamba nanuku sikulalatirani koma kudandaulirani. Moyo wachibwana umapweteka. Apa wena alipo ntchito yawo idatha chifukwa chake kodi chibwana amaloza vuto na bwana wanga. Aa, bwana wanje angamalolere kuti omugwirira ntchito azingomwa mowa wani tusati igwira inu mufuna muziledzera pa ntchito ya munthu wake. Ayika lero ndi izitu ndiye mwachakachika tsono chimwene mupindulanji? Chibwana chimatani kodi? Chimata. Musadaluze zambiri, musadatayike mmoyowu, bwanji mbwere kwa Ambuye akuthandizani. Yehova ndi wabwino, amathanso kubwezeretsa moyo wa munthu. Ameni. Musadafike pakutha, musadafike pakumwalira, bwerani kwa Ambuye. Mukadali ndi moyo mukhoza kulapa, ziyenda, koma mukadzafika mzati uwu, kulapa kwatani kodi? Mukamaona tsiku ndi tsiku, mutenge ngati ndi mwayi woyambaso kwatsopano. Koma ngati simutero, ndi tsoka. Mulungu wabwino akuthandizeni lero kuti ndi gawo lili lachibwana ndi kuchita chimene ndinafuna ndileke lero, chifukwa ngati simutero, Yehova achite nanu motsindika. Amen. Tipemphere. Yehova, ndapereka gawo loyamba kwa anthu awa kuwaonetsera zimene adachita Samisoni, kuti mudamusankha bwinobwino, mudamulangiza bwinobwino, koma kamba kazibwana zake adakakola mugonga la chabechabe. Alipo pano, Ambuye, azibwana zonga za Samisoni, akukola mugonga okhaokha, amachita kudzipereka ku machimo okhaokha. Yehova, imvani. Onse oledzerawa sachita kukakamizira kuti akamwe, okhaokha amakadzimwetsa awa. Osafodi awa ali Mulungu, sachita kukakamizidwa, okhaokha. Onse okonda azimayiwa, onse okonda azimunawa, okhaokha kudzipweteka. Yehova, ndawalangiza ndi mawu anu kuti akalapa mtima mukhoza kuwalandiranso, koma ngati satero awonongeka nthawi yawo isadafike. Chisomo chanu, Ambuye, chikhale nawo limodzi pamene muwasunthanso moyo wawo ndi kuwakonza machitidwe awo. Koma ngati angapezeke amwano, Ambuye, ndikuwapanga hand over m'manja mwanu, muchite nawo ndinu, kuti mwina kapena mukachita ndinu akhoza kukumvani. Kumanda mpafupi, asakhale kuti gawo B akamvenso awa. Mwa Yesu Khristu, amen.